Buenos días, mi gente de YouTube. Hoy quería enseñarles, compartirles un pequeño videito. Esto es un Hyundai Veloster GDI 2.0, no es turbo. Y quería mostrarles una cosa que vengo viendo hace mucho tiempo. Esto es un motor que tiene inyección directa al cilindro. Es decir, este es el inyector y el inyector va directamente inyectando a la cabeza del pistón dentro del cilindro. En los motores viejos, que eran por carburador o por inyectores, pero no eran inyección directa al cilindro, ellos inyectaban de esta manera. Siempre el inyector le tiraba la gasolina arriba a la válvula de admisión, por lo que nunca la válvula de admisión estaba sucia. Y miren cómo están esas válvulas ahí adentro. A veces estos motores ocasionan un fallo que le cambia la bobina, la bujía, lo que el inyector, pero no resuelve el problema. Y el motor tiene su compresión bien, el tiempo está bien, le llega bien la señal a los inyectores, a la bobina. Y el problema es que se ensucian tanto las válvulas que se calzan y no pueden tener la compresión adecuada. Siempre va a tener una fallita. Y le mide la compresión y la compresión está bien. Miren cómo están esas válvulas. Eso en los motores que el inyector le iba inyectando arriba a la válvula no pasaba eso. Pero en este sistema sí, siempre revisen los motores, que siempre van a tener ese problema. Está sucia la válvula, se calza y por ahí hay una fuga de compresión y de admisión. Así que tengan en cuenta eso cuando tengan una falla y no den con lo que tienen que hacer es un Endor Shock Cleaner, que eso es una botella con aire a presión y un líquido. Se lo pone al Intake, arranca el carro y va limpiando todas las válvulas. El proceso dura unos 15, 20 minutos, pero es bastante efectivo. Ok, bueno, ahí lo dejo. Nos vemos en el próximo video. Espero que les guste, compártanlo. Si llegan a tener una falla así que no saben por qué está ocasionándola y ya han revisado todo, vayan directo a la válvula, háganle un Endor Shock Cleaner. Gracias, mi gente, denme like y compartan el video. Hasta la próxima. Bien, aquí tenemos el Hyundai Veloster todavía. Yo fijé el acelerador a 2500 revoluciones por minuto. Y esta pistola de pintar la puse hasta la mitad. La puse hasta la mitad de Injector Cleaner, que esto es un Lucas para limpiar los inyectores. La otra mitad del tanquecito, es decir, lo llené hasta aquí así de Injector Cleaner. La otra mitad la rellené con gasolina. Arranqué el carro y le fijé las revoluciones a 2500 y con la pistola esta de pintar le tiro el spray. Ve cómo baja las revoluciones, lo mantiene ahí para ir limpiando las válvulas, el trolley body, que estaban bien sucias la válvula. Bueno, yo lo puse en 2500 revoluciones y cuando tenía unos 3-4 minutos limpiándolo, las revoluciones subieron sola a 3500. Tuve que volverle a bajar las revoluciones, es decir que el motor está trabajando mejor. Si tiene un carro con inyección directa, debería de vez en cuando hacerle esto para limpiar la válvula.
y así su carro va a tener un mejor rendimiento de combustible y va a tener mejor trabajo y más potencia el motor. Ahí lo dejo, caballero. Esto es lo último. No se olviden de darle like al video y compartirlo. Esto le sirve para cualquier motor. Asegúrese, si el motor que va a hacer esto tiene el Eflomiro ahí en la manguera, hacerlo del lado atrás del Eflomiro para que no se le apague y se mantenga funcionando en lo que hace esto. Bueno, lo dejo. Ya saben, denme el like al video y compártanlo. Gracias.